556 million pesos ti cash aid ani paay kadagiti manalon ken mangalap baban ti Presidential Assistance for Farmers and Fisherfolk Program iti pakabuklan a Cagayan Valley. Agrop 239,000 ang manalon ken mangalap iti pakabuklan na riyon ti nagnumaran iti nasa o programa para iti fuel production cost ken dumapay a paggastusan iti pagbiaganda. Iti agdama 56.63% paylaeng di accomplishment ti ahensya iti riyon. Manipud iti datos na surok 412 million pesos ti naipaay para kadagiti agrop 218,000 a rice farmer. Kapayata na 130 million pesos ti naibunungan para iti 190,000 a corn farmers. Pakiramanan ti nasurok 5,000 ang mangalap ang nakaawat iti tulong manipud iti 12.43 million pesos.